Duhdawtmi Falam net thazaang in petu pawl, Falam net hmin in nan zate nan kutnem ka lo kai hai. Thisen le mitthli ṭhen linak ka run peh ding. Thisen le mitthli ṭhen linak. Major pa cun Pu Than cu ramri ah an lo hrem maw? Na harsa maw tiin rualpi thusun a sut. Rei lo ah a suak sal i WO cun thu a sut i a suhmi cu mal lai lawng a ngan. Zingrawl thaw zet an pe i sunvu amah tein a cawl. Sun ahcun a umnak inn pawn ah nitlang ai pha in a to thai. A kiltu tlangval tete pawl khal thu mi sut ruri an si lo. Anmah ralkap pi bangin rualpi kom in anih cu an kawm. Nitin thuthang ca khal a siar ngah thai. Tlailam a hung thlen cun a thinlung sungah thu pakhat a hung suak duk di. Ziangah nitin zianghman ti lo, a hrem khal hrem loin in ret ti a ruat suak i hlanlai mi thu an rel ṭheumi cu Hrihrual thawi an khaithah dingmi pawl kha an khaithah hlanah an rawl duh bikmi an pe ta i nuam zetin an ret hmaisa timi a vun mang suak. Cui sin a khuaruah dan a thleng aw vukvi. Kei khal khaithah ding ka si ruangah rawl thawthaw pe in inn zoh ṭha men a si zik hi ti a ruat ciamco i a ih hmanh a it that thei nawn lo. Culai lakah a umnak i cazi pakhat, senthum samtawi mummi cu a kiangah a ra i, Si a si gu, si, si a ra ti. Pu Than cun cupai si si a timi cu ziang bik a sim duhmi a si ding ti a mangbang nasa. Ziang tinak a si ti a vun suh zik len. Cuvek men hman thei lo tin a rak nautat a phang fawn. Cui si si timi awkam khat ruat in thinhar in a um bet. Nehhnu lam ah cupai si si a timi cu a ṭha, special a si a rak ti duhnak san cu Pu Than cun a run thei sal. Cui senthum pa cu zung cazi a rak si tikah tlunlam thusuak khal thei ban a rak si hmang. Kawlram i um lonak kum tampi a rak si zo ruangah tualleng ṭawng she she an timi cu Pu Than cun a ti can a rak thei lo lawlaw hi rak si. Ni 20 lai a hung rei. Zankhat te hmanh thinthi in a itthat thei lo. A tantami naupai lai a nupi rori a ruat. Ka nupi thu thlu niak no men sehla hi can khal ka cang lo ding si khawh. A va poi lawmam ve tiin amah le mah mawhthluk pha in mangbak vansang in a um. Zianghman amai thu in tuah theimi a nei fawn lo. A nupi cu ziangtluk a aan hei ding, a dam te a dam pei maw? Amah lamlam an run kai pei maw ti pawl ruah lo lo a ruat i um ngaihnak a thei nawn lo. A netnak ah pian tawk pian, a si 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 ko seh a ti i ralbawi hotu pakhat hnenah inn lam i ka nupi phone biak ka duh a ngah pei maw tiin a sut. Rin lo pin ngah ko e, a lo ruah har zet ding si si, mi pakhat in lo thlun aw sehla khuasung in va bia u a rak ti. Hihi September ni 20, 1996 sun a si. Pawnsuak in a nupi hnenah phone biak an siang ti a thei ko nain phone biaphai an suah lai ah Yangon i a sungkhat pawl ziangtin a bia ngah thei ding ti a ruat. Asinain a ruat chuak thei lo lawlaw. Yangon i um a sungkhat umnak inn le veng theihmi khal a nei fawn lo. Asinain vanṭhat ah thuthang ca i mithi thu an ngannak a hmu i a theihthiammi hmin a hmung ah a theihthiammi cu a farnu upa bik i fanu a tunu a rak si. An inn umnak ṭha tein a hmin sin i a thaisun ah a kiltu ralbawi pakhat thawn an vung feh. Ralbawi khal cun ziang thu sut lem loin a thlun hmumhmo men. A tunu te inn an thlen ve tein veng dang i um a u Australia i sir a tlung pek cu a koter i an tong aw ngah. Cui sin Aizawl i a nupi umnak khal an vun bia thei. Asinain vansiat ah Aizawl i a nupi cu khualak a rak len lai a si i an bia ngah lo. Rei lo te an len awk ngah hnu ah amah kiltupa thawn an tlung sal lo li. A zan cu thawsuak le thinnuam zet i a um lai ah a kiltu ralbawi cu cahnah thawn a ra i, "Nan nu cu na bia ngah maw? Na biak lai ah a hnenah midang zo an um ve. Aizawl ah zozo na bia ngah. Nan nui hnenah inn leng an um maw? Zo an si?" ti pawl a sut. Thinnuam zet in a um lawk nain cuvek thu an suh ruri ruangah reipi thinnuam thei lo. Hi pawl nungcang hi zozo ka pehtlaih ti thei duh ah thang in kam men te a si pei maw? Suah in tum ruangah zalen zet i pawn in suahter cu a bang lo tiin thutin kim a ruat. Cui zan cu a mang ah hramlak i rungtang ta a nau le Lai ralkap pawl a man ciamco. A hleice in Naka ramri tunaite fehsuak Falam mino pawl cun vanduainak a phunphun an ton a phang. Amah um lo ngai cun tluangten an rung feh vivo thei a zum lo. Anmah ruat in a thin a har sinsin. Asinain zianghman tuahsak theimi le a nei fawn lo. Mangbangza pakhat cu hitin Pu Than in Aizawl i a nupi phone thawn a bia thei ti an theih ve tein a hektu pawl cun Pu No Than Kap cu Kawl ralkap pawl i an thah lo hmanh ah kum 20 tal thawng an thlak ko ding tiin thu an thehdarh lala. Himi hlan ah Kalaymyo ihsin Kawlram a thlen zo thu a sim theih lai ah a hektu pawl cun Pu No Than Kap cu an that ko ding tiin saduh an rak thah ciamco zo. Tu ahcun an thah lo hmanh ah kum 20 tal cu thawng an thlak ko ding tiin an au lala. September thla ihsin December thla tiang thlali sung a umnak kelte sangkate um lonak khaan pit zet ah a um ringring. Thlakhat voikhat tluk sungkhat hnen ah a leng thai. Asinain amah lawng si loin kiltu a nei ringring i a nuam lem lo. Zalen zet vek len taktak lo. Kekar thei nain karsuak thei taktak lo a si ko. Hi sunghmuah hi a khat tawk tein uktu upa lam thawn an tong aw phahphah. Rangoon upa pawl i an suh len theih an duh bikmi cu a pakhatnak, Chin ram zalennak hrangah hna na ṭuan i zalennak ngah thei bang uhla ziangvek uknak nan hmang ding. A pahnihnak, India in Kawlram hi ziangtin a hmu? A pathumnak, ziangah 1986 lai ah Laimi pawl in Kawlram ah um kan duh nawn lo. India Kalaymyo hi ben lut sehla tiin Kalaymyo i kiangkap ah ca an tar ciamco. A palitnak, leitlun ram na tlawn zomi ah khuitawk ram ukawk dan sawn a duh bik. A panganak, lo suah bang ta sehla ziangtin ei in na hawl ding ti pawl an sut. A tawi zong in a ruahnak a lungthli tum theih an duh a si bik ko. A netnak ah Amnesty International le hmun dangdang ah ralkap cozah in ṭhazet in kan lo zoh dan hi ca in ngan sa ko tiah an ti i a ngan. Theih manh hlan ah thlaruk a kim zik men. A umnak ah a ei kelte ei in a ihnak kelte ai it i an in um duh nasa. Hiti kharkhummi a si hnu lawngah mai duhduhnak ah zawi khuahkhirhnak um loin zalen zet i veivah thei le nun thei hi a rak nomzia a thei suak. Ke nei cing nan mah duhnak hmun i feh suak thei lo timi harzia a thei suak. Mai innsang ah thaw lo zet khal sehla mai duh hrilmi ei theitu rak si i manhlat zia khal a thei ngah. A ruat a ruat i hitin zianghman hrem lo le thawngthlak taktak lo i retawk hnakin a taksa hi a na thei bik i thaw i hrem hnu rei lo ah suah sawn hai sehla a nuam sawn ding timi lamlam a ruat suak. A tonmi upa le a kiltu pawl a suh tikah kawngba le she she ti bak lo an sim duh si lo. A hrang ahcun a buaithlak duh nasa. Hitin a um cuahco cun a taksa in a tuar ding ti a thei i a umnak kiangkap ah zing le zan dingto a tuah. Kut le ke cangvaihnak phunphun khal a tuah i tawkfang ahcun fit thelthel in a thei aw. January nikhat, 1997 kum ah Aizawl a fawn i fapa a neih thu an sim. Thawnginn a um sungah a fapa cu a hmuh loin a piang. Riahsiat zazet pakhat cu Pu Than i nupi in fapa a neih hnu ni 15 sung cu a naute hnawi ti pek ding a nei lo. Hihi a pasal Pu Than ruat in a thinhar tuk ruangah a si tiah doctor pawl in an sim. Pu Than cu thawnginn i si a suak ti a theih ve tein a hnawi ti cu mak zet in amah tein a suak. 1997 January ni 14 zing ah Pu Than hnenah ralbawi thar pakhat a ra i na taksa na kholh hnu ah na thuamhnaw thleng awla hmun pakhat ah kan feh ding tiah a sim. A tlan zong ah ralbawi cun na khabe hmul tla met ta awla tin hnisiam si ten a sim bet. Pu Than cun a ziang thu maw rel pit in tum lala tiin ngaihsak lem loin tak a kholh. Tawkfang ah a umnak thawn hla lem lo ah mawṭaw thawn an fehpi. Cu lai i uktu lar zet hotu a rak um i a kiangah upa dang pahnih an to ve. Uktu pakhat cun titi nuam a relpit hnu ah thupi zet i a ruahmi thu an sut. Cucu ralkap cozah hi ziangtin in hmu ti a si. A sannak cu ka dinhmun le ka sinak nan thei zo. Kei cu Laimi hotu pakhat ka si ve ruangah Laimi dinhmun in ziangtin ka lo hmu hai ti lawng ka sim duh. Kannih Laimi hrangah Rangoon ah zo pawl nan lal i zo pawl in rampi nan uk timi hnakin Lairam ṭhatnak le Lai mipi hrangah zo pawl in nan ṭuan taktak ti a thupi sawn. Ka sim duhmi cu ṭhimnak ah U Nu san lai ah democracy dan i uk awk a si nain Chin ramvuanci Chin Affair Minister i Chin ram ṭhansonak hrangah hnaṭuan theimi ngaingai a nei lo. Cun U Nu in state religion timi ram pumpi in sakhua pakhat biak ding Buddhist ti thu a suahpi tikah kannih Laimi Christian hrangah pom theih a si lo. Curuangah ralkap cozah khal in ziangtin kannih Laimi hrang ṭhatnak nan tuah i a tak khal ah nan tuah timi hi thupi ah ka ret tiah a let. Uktu pakhat i sanletnak cu mah salah san lai ah kum 26 lai ṭhansonak zianghman a um lo ruangah kanmah ralkap tiangin mipi in in hmusual phah. Cu ruangah kan thei tawk in ṭhansonak hna kan ṭuan hrih ding ti a si. Cui hnu ah lo suah bang sehla ziangtin ei na hawl ding tin an sut lala. Pu Than cun an suhmi cu sut menmen ah a ruat. A zan cu tu hlan i an suh dah lomi an suh ruangah ruah lo lo tiangin a ruat. Asinain a si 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 thlang men seh tiin a itthat. A thaizing ah ralbawi pakhat a ra i na thuamhnaw te law la na sungkhat hnenah kan lo thlah ding tiah a ra sim. Pu Than cun mak ti zet le zum lo nawn in ziang a cang, inn suah ding tinak maw tiin a sut. Ralbawi cun si ee, keimah in ka lo thlah ding ti lawngin a sang. Tawkfang ah ralkap hotu upa pakhat zung hmai ah an hruai. Anih cun kan lo suah ding. Hiti kan lo suah hi tlangpar Laimi hotu pakhat na si ruangah a si. Na theih vekin tlangpar hriamkai pawl thawn cozah dotu pawlpi pahra lenglo thawn daihnak kan tuah zo. Pawlpi dang thawn khal in daihnak kan nei vivo ding. Meithal thawn kap aw loin kan duhnak cabuai par ah rel fel i rampi pakhat ah daiten um tlang in mai umnak hmun cio ṭhansonak tuah kan tum rero lai fang a si. Nang khal meithal thawn rampi dotu na si nain tlangpar mi pawl unau suahpit vek i kan lo zohzia langhternak ah ṭaya suai khing lo i kan lo suahnak san a si tiah a sim. Cutin mawṭaw thawn an thlah. An simmi cu a hna in a thei ko. Mawṭaw thawn khal in a sungkhat umnak inn sei ah an thlah ko nain a taktak a si pei maw tiin a thinlung sungah thusuhnak a um lai thotho. Pu Than cu a ute umnak an thlen ve tein theihpitu tiin a tunu upa bik cu cahnah par ah a hmin an ngan khumter. Ralkap pawl cun an sungzan an zukpi ta. Ralbawi cun a tlun zongah kha kan lo suah taktak hau kho maw tiin hi siamsi tein a sim ta. An suah cu a si ko nain a khat tawk in phone a ra ṭheo i Unau Than Kap na dam maw? Ra leng aw la an ti ringring tikah thlah vuarvi ngaingai loin hridai saupi in an khit men te a si pei maw ti tiang a ruat. Cui sapbei ah kum hnih sung hmatpung ṭin nei loin a um. Asinain an hnenah Aizawl i um a nufa hruai a duh thu a sim tikah hruai ko aw, a ṭulmi in si maw ti an sim ruangah an suah taktak hmang tiin a ruat. A nufa cu Aizawl in March thlacem ah an rung tlung. Falam an thlen ve tein Falam i um cu lai i MI hotu pakhat cun nitin a ko i thu a sut. Khuadai le thlihrang lakah a fapa thla thum lai pom in MI hotu hnenah a feh ṭheo. Hitin Falam i MI in a nupi thu an sut i an ko ringring ti hi Pu Than cun a thei lo. A san cu a nupi le a nupi sungkhat pawl in Pu Than hnenah ca an kuat nain cakuat cu a hnen a thleng lo i thlakhat lenglo an umdan diktak thei loin a um. Culai ah phone hi tu lai bangin a um lo. Thlakhat hnu ah thu umdan Pu Than in a thei sal i a thin a heng nasa. A theih ve tein MI hotu hnenah a sim i anih in a rang bik i run thlah dingin thu a suah. Halkha i MI hotu in Falam i um MI cu a sim i a zanzan in Rangoon lam i thlah dan ding a buaipi. Kalimiu an thlen ve tein vanzam ticket khal an rak leisak cia. A ṭulmi ziangkim an tuahsak hnuah hnadai tein Pu Than hnenah May ni 29 lawngah a nufa cu an thleng thei. Hitin a nufa in Falam ah harsatnak thlakhat luan lai an tong ti a theih tikah cun ramhnuai a um lai i amai theih loin ramri le ramsung lam i a nau le Lai ralkap pawl cu an duhduh i an rak cangvaih lai lamlam a vun mang. Cozah pi khal ah hmunpi thawn hlatnak ahcun ralkap le cozah hnaṭuan pawl cu hmunpi lam theihpit loin an duhdun an rak cangvai ve ti kha a thei suak. Minung thinlung makzia cu hitin Pu Than Thah khal si lo, kum reipi thawngthlak khal si loin a suak ti an theih ve ten tuihlan i an that ko ding titu le an thah lo hmanh ah kum 20 tal thawng an thla ko ding ti saduh rak thahtu pawl cun a surrender a lin a win a si tiin thuphan an au suahpit lala. A mak sinsinmi cu Cui pawl i au aw rak theitu mi hrekkhat in ka hawi ku khaw ka ku ve ti bangin ziang thei cu ca loin a surrender tiin an rak au hnuang hno ve. Amai theih fengmi a thuhla rori, dik lo zet i relmi a theih sal tam tuk ruangah tuini tiangin Pu Than cun leitlun hotu lam thuthang siseh, pakhat le pakhat rel awknak siseh, mi relmi zaten a zum ngam nawn lo. Hihi a hrangah hlawknak pakhat a si. Ṭhenlinak khal hi hmuan kan duh tawk rih ding. Ṭhen nganak hi thaizan lamah Pathian in rem a ti si len kan hlawm aw leh sal ding. Nan zate parah ka lungawi. Caan hman nuam.